West Karbi Anglong vote had langso LAC, APHLC atumpen tingkera langso PS along vote kerek amai kapado. ASDC Dipu LAC pen karjab donja bang pu hemsing tiso nomination alo ke jogdam. BJP along karjab donja bang pu tumpen vote had langso LAC lapen bokwajan LAC nomination alo jokpon. Bokwajan LAC hinpen APHLC along karjab donja bang pu Samson Teron pen bokwajan SDO sai hemalong nomination alo kapajirdam. Hamre na hitia long BJP atupen kang dangamai kang nipon. Aprangsi berta kelang arato anapan nilihin pen kardom pajirlo kardom. Non dili karbilong ria berta ke thanabang sami ojang terangpi. Non berta ang ton pen arjupon sena. APHLC asong pen non kewangji Assam Assembly keligalong ong dung avut pen kacepahay dunji pura do desang sepin pen along may kepado asonsi. Rongkang constituency kaparlo tingkaralang so PS along sidami may pado ponlo. Lapen la anso si APHLC asong ki claim kedam ki misen Japan riso ejang lapen ni marliatum ang bong sedami members jeseng ponlo. Labang so mayalong sik sidol mati aron alam rata tumapan tanpon. Non kewangji Assam Assembly kilig along jong si hai pondet polote inglong ararakisung ke boy anti lang ponpo. Lapen sik sidol ajakong kaciruy tang an sedami cilong tu nang jipusi APHLC asongja Bikrom Hanse pen perang kialong lamjay pon. Pen labang so mai nil tum misen pen chunpon sini tum dak la aron alam chethan pon long lo sik shidul alam chethan pon lo ang la pen ang parada non kewang ji kilik ji assembly election long nil tum da vote hadlang so pen tame keche toidun labang so apan kapahai nengi phanalam da nil tum dak chethan pon lo la pen isi ning karong alam mang la hen lo tengara langso la dak PS long bang nil tum pinidak women wing tumanda nang chetong don lo women wing dolo la pen la dak PS long tamil tum body reshuffle si pan so ke dam tang a vote kelong pen non bang 400 plus a vote dak pen kelong pon po sini tum ning thepon lo lason thak si kadu go we pinil dak chetong an a PS long leaders tuman la pen wrong group itum APHLC phanang pangtang ji dunji tum an phan tamil tum APHLC vote hard langso LA hin ben ka chorota pajirlo la sini tum ning da thepon lo nil tum dak highest vote long pon po sini tum de pon lo kardo nang li lang so assembly kilik haider lo te rat han kopilo nang li ki claim pi rat phan ke claim pi ke la hen lo nili tum ke non ta rong ke dam ta rat tum sung nai rong se ke dam nang lo athema Karbiang long ta kapre ka part do non town son area long ke bang bongo sina keng sang tum si pleng thup hala da ke litu economic ta bang strong o la pen bipar bijon ta bang strong o sidame iltum la tribal tum ke do area lang dam lo pulutang te la da ka bang ke kisung tactic education pen chenglok drinking water pen chenglok electricity pen chenglok la pen health aprang si bang ke kisu ka chilang ap thai lai hui an ke abe pin non tum ke dam long an ke lang dam lo pulute chinthong constituency son amreng constituency son hamren constituency son roads ka be pen chenglok lai akisung bang ke nilitum yong se power long indin long lo pulutang te la ke ra phan sini tum ke claim people sin tum chethan pon lapen on top of that hemprek ke hang long bangke nil tum thang compromise dam de lapen six schedule bangke ku an mail tum power ke long tang la so power bang implement nang ji lapen ke dilute tang ha 1951 pen ka dilute tang power ka chirui tang an ta mele tum restore nang ji nang pa chirui thuneng besin tum APHLC pen ke kupon bom la Jang mi poni phai ECR ni Assam Assembly kelikalong Dipu LAC pen Autonomous State Demand Committee ASDC pen Hemsing Tiso Dipu Deputy Commissioner Asahemalong nomination alo ke jokta ASDC atom pen MOU chetok det pen Karbianglong aphan thong kep department chewanlo Karbianglong pen NC la hem prek aputhak non ke parliament la pen Assam Assembly along anta insamrilo Lasi ASDC atom jakong jelong lopoloti Karbianglong pen NC la hemprek aputhak kacepat chun Japan Assam Assembly along intangkring pen cisong dun pukusi Dipu LAC pen ASDC candidate Hemsing Tiso pen perang kiat tumalong nang kacini do Karbianglong la pen NC lara datum chini pamilo ASDC party ke regional party asi regional party la an halo nonana regional party SDC party asona vela
athema ASDC party hello Karbi Anglong NCL ta 30 department MOU sukti kuri pansi nilitung wan long lo non la soale amu kumasike claim ma kichulong le pini bangke Karbi Anglong rat tum chinilo lasi non la so situation hot ningkan koilo Karbi Anglong lape NCL latum aning hang rat tum ning hang hempe kalam the putak assembly lota vedalo parliament lota vedalo lasi non kecheng ben assembly lo anso se nili behekoi laso aprang bangen nili ladak 1996 and 2001 ningkan an dak difu emle hoi penili dak rat aning hang benang pahai dunlo la si nilitum nili jungjung hin mentame nilitum bangpho emle hasu duhut stame nilitum MOU kapachu nangdeng last office memorandum nilitum wansi non ga hazar koti council long nanglilo la si non bangke Karbi Anglong lo bangke isi secular lapen democratic la so kupilma situation of pinlo pen development of pinlo la se puthot lahai democracy lapen development lapen autonomous state puthot kam ke claim thui phansi la son atumon gawan thui phan birta ke me gawan thui phansi nilitum SDC party pen lapen nilifana P19 difu LC pen la so tiket na pi la se party bana chorolo lapen ning kadok we non Karbi Anglong rat jasmet difu LC rat atum bangke ASDC party lapen candidate phan aning ahir bat nang pidunlo hirjumi nang pidunlo la sa alang litum phan anta non gawangi 1 April long bhut ka pidun dia phan chuning rilo lahlo kardom non situation le kaprek aprang situation le kaprek labang litum chini nai non situation bangke ASDC party movement ke claim non ke cheng thulo 2017 pen ASDC puthot amhang pathek thulo lasi arong long ta niltum inut pen inut along ta niltum chingkidam bom lo lasi non ASDC puthot akimi movement affairs ke claim bon ni phan niltum chisik pon bom lo laso movement ke phase wise angdeng alin tin si haku 86 rason ka leader ta non apor hud banga ke song a method a process bangke kapek pensi claim pon po la hello Non kewangji Assam Assembly kilikalong Karbi Anglong hini district pen BJP candidates pangdak det pen pini theri ni phai kebarni West Karbi Anglong bot hadlangso LEC BJP candidates Rupsing Teron pen nomination alo kijokpon laso nomination alo kijok damalong CEM tuliram rong hang pen chenglok EMs MSS lapen kaprek BJP along klembang pubang phiatum chetong dun lason thak si bokwajan LEC pen Dr. Numal Momin ta kili kalong karjap donjia phan jeng toy jeng ni pen nomination alu jokpon lapen Karbi Anglong ang tang phan un an pen kapaching thor asai claim ponji pusi Dr. Numal plus MPP plus और SLC plus independent itu लोग लगे हो আমি भारतीय जनता पार्टी प्रार्थी হরেন সিং বে কাইছে 51,000 গীত হয়েছে এবার আমি 70 প্লাস আমি একদম বলি আমি মূল প্রতিদ্বন্দ্বী কোন হবে কিন্তু আজি তারিখে মই দেখা না আজি তারিখে দেখা এবার মেন বিষয়গুলো কি হবে স্যার আমার কার্বি আংলঙত ভূমিগত আন্দোলন করে সাহিত্য রাজ্য স্বার্থ আৰু লগতে বৰ্ডাৰ এৰিয়া আছে আমি গ্ৰহণ কৰোঁ আৰু ইণ্টাৰষ্টেট বৰ্ডাৰ নাগালেণ্ড সেইবিলাকৰ সমস্যা সমাধান পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থ আৰু নিবনুৱা সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থ আৰু লগতে কাৰ্বি আংলঙৰ 27টা সমষ্টিত সমান্তৰাল আমি উন্নয়নমূলকৰ ভ্ৰমণ কৰাৰ স্বাৰ্থ এবাৰ টিম কাৰ্বি আংলং বা ভাৰতীয় সুমৰং ভাই কেবিনেট মন্ত্ৰী তেখেতে কংগ্ৰেছলৈ গৈছে আপোনালোকৰ কি ধৰণে ক্ষতি হ'ব পাৰে একো ক্ষতি নহয় সুমৰং ভাই কিমান টকা 5,000 উন্নয়নে হৈছে এটা মূল মন্ত্ৰ যোৱাবাৰো মই তেওঁলোকে উন্নয়নৰ বইনা দিয়া বুলি হয় বহুজনে কাম কৰি আছে
অহা 5টা বছৰ মই সেই বাকী থকা কামখিনি সম্পূৰ্ণ কৰি যিসকল ৰাইজ বিপদ আছে তেখেতসকলে কাম হোৱা নাই কিন্তু মই কৰিবলৈ বিচাৰিছোঁ অহা 5টা বছৰ এটাই হ'ব আমাৰ মূল মন্ত্ৰ আগন্তুক নিৰ্বাচনত ডেভেলপমেণ্ট আৰু ডেভেলপমেণ্ট বেলেগ আমি অন্য ইছ্যু লৈ পেলাই মই মোৰ সমষ্টিত মই আগনাবাঢ়োঁ আৰু যিবিলাক নেশ্যনেল ইছ্যু আছে বা আমাৰ ষ্টেটৰ ইছ্যু আছে বা কাউন্সিলৰ ইছ্যু আছে সেইবিলাকো থাকিব কিন্তু মোৰ উদ্দেশ্যটো হৈছে আৰু মোৰ মেইন এজেণ্ডাটো হ'ব ডেভেলপমেণ্ট দেখা গৈছে যে এই মুহূৰ্তলৈকে কংগ্ৰেছে তেওঁলোকৰ পাৰ্টি তালিকা ঘোষণা কৰা নাইকিয়া অনাগত দিনত আপোনাৰ প্ৰতিদ্বন্দ্বী কাৰ লগত হ'ব বুলি ভাবে নাই এতিয়ালৈকেতো প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাই নাই টিকেটে ঘোষণা কৰিব পৰা নাই কাৰ লগত হ'ব মষ্ট প্ৰবেবলি বায়ে হ'ব নেকি এইবাৰ বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা এতিয়া আমি ইলেকশ্যন জিকিম বুলি ভাবিছোঁ যদি তেখেতসকলে নিদিয়ে কাৰণ 2 দিন বাকী আছে আৰু দেখা গৈছিল যে যোৱাবাৰ আপুনি 4,000 ভোটৰ Assam Assembly Kilikalong Karjab Dunja Phan Prek Jamrat Chari Atumpen Amen Cethapon Bomdo. Lasonsi Bokwajan LEC All Party Leaders Conference APHLC Non-MLE Kilikalong Karjab Dunja Bangpu Samson Teronaphan Bokwajan SDO Sai Hemalong Nomination Nalo Kijokdam. Karbianglong along kido inglong aswa khai kisung ke boy lapen Karbianglong hemprek apothak kapachunda prang Japan APHLC Phan Pahainon Puta Phirang Kyangno Lamjaipon. Dilitum All Party Leader Conference APHLC Pinilitum dak Bukajan 17 ST dak LA long ini dak nomination alu nangki jokang lo dilitum candidate amen ke Samson Teron sin apan dilitum APHLC open elang lipan dak Bukajan dilitum cetoy dulu dilitum APHLC song party dilitum Akimang bang lah hello arjiding luipen Karbianglong Arat akar I lapen akan cil hemprek of Harman Pini lingkan trok sikep nang cok eta assembly lo hemprek of Harman lam thei sida kan ninje tu nawe apong a MLA assembly long je toy dun ta hang ta hadak alam thei hemprek of Harman lapen Karbianglong Arat akisung lapen akar I of Harman hadak lam thei sida ninje dun dang awe la sini tu non APHLC pen long clear dimta nilitum MLA nilitum cetoy dun lo nilitum kacitoy dun pen rat atum jongsi nilitum akimang lapen katuk awi rat akimang jongsi nang bapleng kidun cipulote non la bangso nilitum APHLC pen kacitoy dun la bangso MLA bangke nang phai poposi tum ming thepolo ilitum katuk awi Karbianglong rat heglong lo je kidamtang kongres atum sita Karbianglong rat pan pamang hupik lo hempregamen pen apong election ahut rat along dam thi chak lo lapen ke Karbianglong atokanu kapaching tur je phan pura development pen jak pik lo lapen apong election ke chipa je phan Karbianglong Autonomous Council long kita tang apoisa lapen rat bahan kipinanji development hai hui ke claim nanji tangkapen election aporhut kongres atum sitami apong rat aphan pilo hakok picholo tangka pilo hor pijulo election aporhut lasi pini nang itu malong katuk awe phang labangso media hoi penili nang itu malong pachini dun kangtung Karbianglong rat phan pachini kangtung alam thela hello nona phong labangso election ke ilitung Karbia rat lapen inglong asorat do am tambe lulesi non Karbianglong kivira porhut ilituma khai kivira hut labangso ke chipa jokji akapreka a party phani tum min the si non labangso APHLC a party la phani tum min the si non labangso a election non MLA bang pli a phan tami tung ke pahai phansi chisik nang po la hello nilitum alam the bang Pini There ni Phai Kep Arni Gothat Langso LEC BJP candidate Rup Singh Teron pen nomination alu jogdet pen hamre nahi thilong kang dangamai kang nipon la so mayalong aluhi aman pen CEM Tuliram Ronghang la pen EMs MSS la pen Ongdung BJP aphan ki kroyara datum chetong dun la so kang dangamai long Congress along pen claim bang phi Bimula Timung pi la pen Ajer piatum Congress along CUC BJP along Chingbidung
Apiri gitu. Apiri sih रात के ông đúng रात के भारतीय जनता पार्टी हम सिंगर yang mau सिंगर तो मैं एंटायर इलेक्शन में ông đúng रात तुमके बीजेपी kan सीधा है ज्यादा इलेक्शन का MLA khai Dr. Mansir Rong dia bangke pinjam di tongkat dan sikit jam kasih nanti bilang saya parti itu dia minta dibilang dalam statement dia sama mereka saya isi kan kali pada kerja dalam hal saja itu bagaimana MP kayak forensik bina di tongkat apa video ada kajian dan dokter nomor nominal ada donation di video ada sikit cetak lah Kidam tanga kilong avut apa penon pining surian koresi kilong pan nak kasih predik kan pining bang ong ceji HD arfu kosol jadi dia mau lapik hajar di sini tuh ceng live Pinya berta la ang sikang ton chalok kaduka via phanta kardom